Начинаем 15-е заседание парламента Чеченской Республики. Проект повестки заседания у вас имеется. Есть предложение принять проект повестки за основу. Кто за то, чтобы принять повестку за основу? Первый вопрос повестки дня сегодняшнего заседания — о даче согласия главы Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову на назначение Эдилова Абдулкарима Халидовича на должность заместителя председателя правительства Чеченской Республики. Передаю слово руководителю администрации главы правительства Чеченской Республики Таймасханову Галасу Султановичу. Представляю кандидатуру Эдилова Абдулкарима Халидовича для дачи согласия на назначение на должность заместителя председателя правительства Чеченской Республики. С июня 21-го года Абдулкарим Халидович являлся помощником главы Чеченской Республики. С ноября 2021 года по настоящее время является руководителем секретариата главы Чеченской Республики. Абдулкарим — надёжный и верный соратник, доказавший свою преданность на пути Ахмат-Хаджи, Дала гӀазот къобалдойла цун, будучи верным соратником главы Чеченской Республики, проявил высокий профессионализм, умения и навыки на ранее занимаемых должностях, а также на каждом курируемом участке. Шуна ма хаъара, Абдулкарим вайна массарна вовза а вовзуш, веза а везаш, Рамзанна дика онда гӀортол хилла болх дӀакхоьхьуш накъост ву, Дала мукъ лахь, вайра вай ваша а ву, вай цхьаьний хӀокхунца белхаш бийр бу-кх. Вай массеран а чохь цхьабосса муьлххачуьнга а дош делчи, Абдулкаримех жима валахь ша, ала дукха диканиг, тӀаккха дерг ду. Абдулкарим суна а дукха дика вевзаш ву дуьхьал. Уггаре хьалха Делах кхерар шеца долуш, Далла Ӏибадат дар шеца дуьхьал олсам долуш, гӀиллакхца, гӀуллакхца, оьздангаллица, адамехь, бусалба адамехь хила дезаш долу массо а ма шеца долуш ву тахана вай паччахьо, Дела реза хила цунна, хьастагӀа шен къамелехь билгал ма-даккхара, шега дӀакховдийна йолу меттиг гӀалас шен представленехь ма ешшара. Муьлхха направление хилчи, эцу направленехь стопроцентно шена тӀедиллина декхар кхочушдеш, хьа а вогӀуш, Дала декъала войла, вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь а волуш, и некъ беза а безаш, вай паччахьна хаза дика накъост, дика ваша хила хьа вогӀуш ву. Цо иштта билгалваккхар бахьана долуш тахана вай долчу парламентехь а ву дуьхьал. Дала тӀаьхье беркате йойла, Абдулкарим, Дала дукха вахавойла, Дала хьан кхиамашкахь совнах ваккхийла. Кто за то, чтобы дать согласие главы Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову на назначение Эдилова Абдулкарима Халидовича на должность заместителя председателя правительства Чеченской Республики, прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержался? Решение принято единогласно. Дела реза хуьлда шуна массарна а, марша догӀийла ша дерриш а. Дела реза хуьлда вай паччахьна Рамзан Ахматовичана тешам баларна, Дала мукъ лахь, де-буьйса доцуш, вайна болчу шен болх беш, кху балха тӀехь дика накъостий хилла, Дала гечдойла, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь. Цхьана а агӀор ледарло ца йолуьйтуш, хьала вогӀу ду-кх, Дала мукъ лахь. Вай Дала мукъ лахь, Делан дуьхьа, вай халкъан дуьхьа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь вай къахьоьгур ду, вай къоман пайденна хир ду, вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина тешаме хир ду, цуьнан накъостий, вежарий хир ду аьлла, нийят дина арадевлла ду вай, и нийят догӀуш Далла хьалха вай хотӀе хир ду, цундела эцу тӀехь вай цхьа мало йоцуш.